Tulai tah kei tu gal le tulai tah hi hoilang langa taona ahilou le mun chom chom a chu che ji kahin, dei ban chun ka ong ji pon. Masanga jong chu ki phat ahi khat hin, ahinlah ka on thei lou jeh a chu kila lou ahin. Tu chunga in sei kit le, phat chang nu in, imi in in sei le, achunga kipa thu kahin sei in, aman aphat mun lan manlu tah hin pe jeh in, amasan ama chunga kipa thu kahin sei in. Kei chu thusei them e tia chu hung sei ding kahi pon, hijongle khat le khat, cheng khat cheng ni jongle phatchomna diuva chu hin kigo kahi in. I phat ho i pan diuva chu le achom lang tah a kahin sei ahin. Bible chang tuni lhah phat na i kitilkhouna diuva kahin sei nom chu ahile, Matthew sut Kipana Thupha bung 7 chang 21 na pat chun hin sim inge kati. Keiman ogin in khatvei hin sim lhange. Pakai, Pakai, eiti chan chu vanleng gama lut ding ahipoi. Amavang koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Hiche ni chule mi tamtah in kajah, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou u ham, chule nangma mina thilha kanodoh lou u ham, chule nangma mina bolmo kidang kabol lou u ham, ati ding u ahi. Chuteng chule keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho a imatih chanin kahekha pouve, nangho chonset bolte ho kakoma konin chemang un kati ding ahi. Hijeh chun koi hijongle kathu hicheng hi jah a chule bol a chu songpi chunga insa mi lungthim ching tah toh kitekah ding ahi. Chuin go ahung jun, tui ahung suh in, chule hui ahung nungin, chuche in chu ahin mut tan ahile, akoma songpi chunga kiphut ahijeh in alhu tapon ahi. Chule koi hijongle kathu hicheng hi jah a chule bol lou chu nel lei chunga insa mi lungthim bei toh kitekah ding ahi. Chuin go ahung jun, tui ahung suh in, chule hui ahung nungin, chuche in chu ahin mut tan ahile alhu tai. Chule alhuh chun nasatah ahi ati. Chuin ahitin ahi, Jesun thu chucheng asei jouvin, mihonpi chu athuhil chu kidang asa lheh un ahi. Ijeh inem itile aman amaho dan thusut ho banga thil louva, thunei tah a amaho chu thu ahil jeh ahi. Athu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni lhah phat na i kimanchah ni, Pathen thu i sei nom u chu ahile, Pakai, Pakai, eiti chan chu vanleng gama lut ding ahipoi tin. Tuni kho phat na hi khangdong te ho jong, bonchauva khangdong ihi soh kei diu tahsan umin, seikhel um jongle, hintin hijongle, khangdong atamjo hi ding jeh a chu khangdong te ho kahin ti hintin. Pakai, Pakai, eiti chan chu vanleng gama lut ding ahipoi. Tuni kho phat na hi, Pakai, Pakai ati ahile, leiset na hin mihem tamtah hin Pathen hou aumin, ahiloule atah lhem aumin ahi. Leiset na hin mihem tamtah in, kei evangelist, kei reverend, ahiloule kei pastor kahin, kei hou lamkai kahin, kei natong kahin ati. Ahinla hiche Bible in eiseipeh u chu ivet na le, Pakai, Pakai, eiti chan chu van gama lut ding ahipoi ti chu akicheh tan ahi. Mihem tamtah in, kei kataovin, ken genthei chaga ho kakithopi in, henge, genthei chaga kithopi tamtah imu uve. Chule mitcho elbai ho sudam jong tamtah imu uve. Chule Pathen thusei le a jong tamtah imu uve. Missionary natong evangelist tamtah aumin, ahinla hiche Pathen thun eiseipeh u chu, iti tao u hitin, ahiloule iti hou natong hijongleu hen, tahsanna dihtah inei lou uva le van gama chu ilut lou diu ahi. Hia chu tuni kho phat na hi akhat na hi naote ho jouse jong, hiche gampam a ihet khah lou, ijah khah lou, ahiloule ijat mi umna, igam hilou, mi gama kium, hiche a hi khangdong te ho jouse, tuni lhah phat na akhat na isei nom u chu, tahsanna dihtah nei ihiu hinam ti ikikhol diu idei uvin ahi. Khangdong mi tamtah in leiset nopsahna hinkho mang atamin, chule ken amaho kakithopi, ahiloule amaho a hiche a kapangin atin, gam chom a um a le kiletsahna mitvet, ahiloule kiloupisahna hinkho mang tamtah aumin ahi. Tuni kho phat na khangdong te ho, naote ho jong, Mi gam a um nahi jong, akhat na Pathen in adeilou ho chu hithei chan a ipailhah uva, kiletsah, kiloupisah na ho jong ipailhah uva, kineosah tah a Pathen sunga hinkho iman uva. Kei itobang dinmun a kadin ham, nangin nahet lou. Nang itobang dinmun a nadin ham, ken kahet lou ahi. Mihem in apolanga chu jat chom chom asei a abol atoh ahi. Ahinlah tuni kho phat na hi Pathen in polang chu avet lou ahi, sunggil lang bou avet ahi jeh chun, naote ho jouse, tuni kho phat, leiset khang sot talou ding ahi jeh a chu, hiche Bible in eiseipeh bang uva, mihem chun, nang le kei jong sum le pai tamtah eikithopi e, ahilouleh genthei chaga ho tamtah nahin kithopi uve. Ahinlah, nahinkho, nachondan, nakhandan, ahilouleh nikhat nile hinkho napeina nei tale chun, hoilai muna nalhun ding ham? Tu hi ikikhol phat u ahitan ahi. Hijeh chun tuni lhah phat na hi naote ho jousen, gampam a um ahilouleh hiche hi manin lungmong pou hite. Sum le pai imun man uvin lungmong pou hite. Pathen inei tau hinam ti hi ikiseipeh nom uvin ahi. Anina chun le hiche ni chule mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou ham, ajo asei tauvin ahi. Thusei tamtah in, ahilouleh genthei chaga kithopi tamtah in, ken ama genthei kakithopi a, aneilou petna kakithopi a, ahilouleh ken Pathen thu kahil a, pengthah tamtah ahilouleh kaneisah a, ahilouleh neh ding neilou ho tamtah kakithopi a, ti hi tamtah hung um ding, ahilouleh Pathen mina chu thilha sanga ho anodoh um nante, ahilouleh jat chom chom abol um nante. Hijongle tuni kho phat na i Bible in asei banga hi, hiche ni chule mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou u ham, chule nangma mina thilha kanodoh lou u ham, ati ding. Hiche ni chule nang le kei jong itobang chu isei kha ahile, i insung ahilouleh eima dinmun ikikholtup angaiyin ahi. Hitobang dinmun chu ichuh louna dinga hi, ithi nikho tengle chun hoilai mun ilhut ding ham, nang le ken tu ikikhol phat, ikisuhdit phat ahi. Seithem a vangam lut thei hilou, ahilouleh melhoi chih le thip jeh a, sum le pai hao jeh a vangam lut thei hilou ahi. Hijeh a chu tuni kho phat nang le kei in hiche Bible in asei banga hi, nabol natoh ho jouse in kiletsahpi hih in, nanei nagou ho jeh in kiletsahpi hih in, chule ipi bol in lang ngaito jongle chun Pathen akhatna nanei lou a le, inei igou jouse chu jing le thai a bei thei ahi. Tui lona longlha jing thei ahi jeh chun, naote ho jouse in i umna mun cheh a chong igeldoh jing diuvin ikitem uvin ahi. Chuteng chule keiman amaho chu phungtah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chan in kahekha pouve, nangho chon, atin ahi. I Pakai Jesu Christa in nikhat nile eihon hiche kabol in, hiche katong in iti vang uva chu, Pakai Jesu Christa in nikhat nile pengthahna dihtah neilou, keiman aitah in kahekha poi, leiset ahi nalai, demlai hinkho ahi jeh a, Pakai Jesu Christa in chonseten jong athum ataona asana angaipeh a, chule chonseten kisihna ding phat eipeh uvin, hiche ama vaihop teng ahilouleh vangam nikho tengle chun i Pakai Jesu Christa in, nangma kahekha poi, nangho kahekha poi, ihin ti nikho hung lhung ding ahi. Hiche teng chule iti taovin, iti seithem jongle, Pakai Jesun kahekha poi, nangho kahepoi, ahin ti nikho hung lhung thei ahi. Hijeh chun tuni kho phat nang le kei in, i Pakai Jesu Christa in nangma kahekha poi atina lou dinga chu, i Pathen u hi tu phat hi ama hol, Bible in tu phat hi Pakai hol phat tah ahi, nailama um pen in ama chu kouvin atin ahi. Thusim khat in missionary minthang tah in ajah kha mai thei u ahi. Billy Graham thusei minthang pa tah in thu ana sei in, aman thu asei le na agenthei tah hung kipan missionary eiho gamsung India sunga ahung seina chun, aman Pathen a akipeh dan dan chu, Pathen thu asei le na min ama kenga lamlha le vah le, ahinla Pathen thu aseina chun ama in athuseina, akalsonna, alolhinna dingin amun khat na aseina ahin. Mite in Pathen thu asei alolhinna dia sum le pai nei eiho ga het thei ding, neito khom ahilou le collection ho abolpeh uvin, hiche gari kichoh in lang, Pathen thu seina mangin tia asei u le, ama in hiche gari chu kichoh lou a, genthei chaga te kithopi ahilou le, genthei chaga te panpina a aman ahi. Billy Graham chun Pathen thu asei le ho a, hitobang amaho Pathen natohna aban ban, min Pathen natohna dinga eipeh ken jong ati a aman ahi. Hitobang chu ahi. Mihem tamtah in mi khat in thilpha abol le eima hi ase langa lethuh ding tite ahi. Ahinla Billy Graham in vang Pathen na atohna in mihem tamtah in phatchomnan anei in ahi. Tuni kho phat a isei nom u chu ahile, khangdong tamtah gampam a nahon nachuti uve, nakhati uve katina ahipon. Kei kahin sei nom kit chu ahile, naote ho jouse, jat dang nam dang lah a um nahiuvin, ahina thei chan a hi kingailutna hinkho man ding ahi. Chule chingthei tah hinkho man ding, kingolsah ahilou le kiletsah bol lou ding, ei le ei kilungkhat tah, insung khat, nam khat kahi ti hi nagel lou uva le, ajo teng le gal a thu kithang le gal a thu kija hi, nahon langa thu naja u hi agim agim nei banga chu, langa thil kija ho chu kihon, hilang dunga hi, kichate hiti khat aum e ti khat akija teng le, kijot to jong ha ima jong kilo thei, aboi aboi ahi. Hijeh a chu umna mun a jong hi Pathen sunga taona toh thoa ipan lou uva le, mihem in chih le thepna a, boltheina a, ahilou le hetna a, hoina ima kijou lou ahi. Hijeh chun tuni kho phat naote ho jouse jong, na umna mun chu hiche a jo kasei banga chu, seithem a vangam lut thei hilou, melhoi ahilou le hao jeh a vangam lut thei hilou banga chu, boina ito teng jongle chun hitobang chu ahi. Na umna mun a Pathen sunga hinkho naman lou le, nikhat ni le Pathen in nang chunga lethuhna napeh thei, chule nang chunga jong boina achuhsah thei ahi jeh chun, tuni kho phat a hi naote ho jousen igeldoh diuvin ikitem kit uvin ahi. Hijeh chun koi hijongle kathu hicheng hi jah a, chule bol a chu songpi chunga in, insan lungthim chingtah toh kitekah ding ahi ti. Pathen in thu apeh chu ajat chom chom aum in ahi. Ahinla athupeh ho jong ihesoh kei in. Hiche banga chu ama sunga hinkho mang, ama thu toh kitoh a hinkho mang, ama a kingai jing a dettah hinkho mang te chu suhlou ho hilou. Koiman jong adeh jou lou, koiman jong atah jou lou. Pathen neilou te, Pathen mulou te vang chu, Pathen iti kou jongle, Pathen in amaho chu adalhah ni teng le amaho dinga hamsetna ahi. Hijeh a chu, hiche Bible in songpi chunga, songpi toh eitekah nau hi isuhmil lou diu. I umna mun uva hi, i umna mun cheh uva hi, Pathen sunga hinkho iman diu ahi. Mi lungthim chingtah ihi diu angai e. Mi lungthim bei ho banga ichon lou diu ahi. Mi lungthim bei ho hinkho man dan jong iheuvin ahi. Hijeh chun koi hijongle kathu hicheng ati. Nang jong kei jong Pathen in eithupeh ho hi ichin tup uva ijui uva le michingte chu ihi diu ahi. Mi lungthim chingtah toh kitekah ding ahi ati banga hi nang jong kei jong isuhmil lou diu ahi. Chule Christian khat ihinauva jong ahina thei chana, na umna muna Christian jong um intin, Christian lou jong um ding ahi. Ahinla, na umna mun uva ahina thei chana, nahon jong Pathen thu gasei khelkhel hih uvin lang, Pathen thu gaphong lele hih uvin lang, um hih jongleu chun, nachon nakhan nauva chu Christian hina napohdoh angai in ahi, naote ho jouse. Khangdong khat, Christian khat hina, ichon ikhan a thupi a thupi. Thusei man, thusei thip mana, ithusei min alah lou. Lasah thip mana alah lou. Ahilou le, mihem in, ihoilai a um jongle, non-Christian te lah a iumna ahi, ahina thei chana, ichon ikhan na ahi Pathen in min amu theina dinga hi, na umna mun cheh uva jong hi, nageldoh uva. Nachon nakhan nau, akhatna, nungah khat hina, kivon dan, kisip dan het diu ahi. Christian khat hina, kivon dan, kisip dan, um dan, chon dan het louva le, mi nuise, mi vetse, kichang, hiche chu lhepna kilha thei, hiche teng le, hiche a kona chu, asei umlou, akhonna khe. Mihem in ase tu teng le iti kikou jong thei talou hi. Hijeh chun naote ho jouse, nangho nachuti uve tina hilouvin, nangho kinepmina jal a chu khangdong khat hi a, nangho keu hilou a, miten jong ahin mu a, miten jong ahin hetna, miten nangho a kona hi nahin mudoh a, chapang hen lang, khangthah hen lang, koi hijongle, non-Christian te in, teh le khang ho, tehse tamtah jongle, mi achon akhanna dungjuiya avet na, achon akhanna, akampau, akhosah dan, akivon dan, akisuh lou le, mi anoise u hi atamjo hi. Hia chu Christian khat hinauva, akhatna taona thuthu a ipan uva, Christian kivon dan, um dan, chon dan het diu, mun chom, gam chom hijeh a chu, ahina thei chan a hi, kitup cheh cheh na hinkho iman diu ahi ti jong hi, khangdong te ho, naote ho jouse ikiseipeh kit nom u ahi. Chuin go ahung jun, tui ahung suh in, chule hui ahung nung in ahi. Chuche in chu ahin nuh tan ahile, akhum songpi chunga kiphut ahi jeh in alhu tapon ahi. Tuni kho phat na i Christian hinauva hi idetna hinam? Mi khat touvin thil khat in sei henlang ipi ham khat hung le, hiche songpi chunga in kisa, ahilou le songpi chunga chu kitung, adetna hui le go akitho a alhuh lou banga hi, tuni kho phat i um u angai in ahi. Tulai Christian tamtah, Christian kahin, kei evangelist, kei pastor, ahilou le kei hou lamkai, kei kum hijat, lha hijat kahi, atiuvin, ahinla, jing le thai le lamkai ngam, ahilou le jing le hoilai ham khat ama le, mi khat dem, ahilou le mi khat toh kina kisao a, mi khat thil khat go a, ahilou, khamna thei neh le don tamtah hinkho mang. Hiche chu Christian hinkho toh kitoh lou ahi. Hijeh a chu Christian khat hinauva hiche songpi, tui chunga songpi dettah in kisa banga hi ihinkho iman u angai. Suhling ho hilou. Hui ahung nuna, go ahung juh vanga, asuhlhuh le theilou bang chu, eiho hinkho jong Christian dihtah te chu kon ipi sei hen, kon ipi um hen lang, imasang tah thil um jongle, Christian dihtah te chun hiche lhepna gal chu ajo ahi. Nitin phat tina, mi tamtah in, hiti khat ti ati mai te. Pathen na dihtah nahung kipeh teng le, nahinkho a hi, nalungthim a hi, namit na hi, ipi jongle, lhepna tamtah namu ding, nato ding ahi. Lhepna hin nahin to ding chu ipi ham tile, nangma Pathen a nahung kipeh jeh a chu lhepna chu nachunga hung hung jing ding, hiche chu ahung lou a le ima hilou ahi. Hia chu lhepna chu naum ding, ahivang lhepna chu nakijosah lou angai in. Satan galsat ahiuvin ahi, leiset ahi nalai jeh a chu Pathen a kipe lou te, Pathen neilou te chu lhepna jong ahilou le min patepna jong aneilou. Satan in hitobang chu a-ong lai ahol ahi. Jukham sava ho chu Satan in alhep lou ahi. Amaho chu ahisa ahiu ahitai. Pathen thua hung kibulphu te chu hitobang lhepna hat ding ahijeh chun, naote ho jouse ho, naumna mun uva lhepna hung hat ding ahijeh chun, lhepna ho chu alah dan, asan dan, apai dan, athuh dan ihet u angai ahi. Achuti louva le, hiche lhepna chun khatvei nakijosah ngeingei le, aban aban na um ding ahi. Hijeh chun naumna mun a, hiche songpi dettah banga i um uva, songpi chunga in kisa banga dettah hinkho iman diu ikitem kit uvin ahi. Hiche Bible chang Psalm number lang chun khatvei ga lut leu hen. Psalm number 37 chang 1na pat chu ivet na le, thilse bol ho jeh in lungkham hih in, khangitlou bol ho chunga jong thangset bol hih in, ajeh chu amaho hampa banga kivat lhu loi diu ahi, hamhing banga gop loi ding ahi. Pakai tahsan in lang thilpha bol in, chutile nangma gamsunga nachen ding, chule tahbeh a suhlung lhaiya na um ding ahi. Pakai a jong kipah thanom in, aman nalung ngaichat jouse napeh ding ahi. Hiche Bible chang chu aban chan in seipeh uvin. Thilse bol ho jeh in lungkham hih in, chule khangitlou bol ho chunga jong thangset bol hih in. Tuni kho phat na khangdong khat ahilou le Christian khat ihinauva iga gel diuva chu, thilse bol te jeh in lungkham hih. Ani khat ni le amaho chu athilse bolna man Pathen in lethuhna ahin pe ding. Nang amaho chunga, ai, hiche ho chunga ti hin lungkham hih in. Pathen in nikhat ni le thilpha bol pan apha kisan ding, ase bol, bu bol pa in apha, ase kisan ding ahi. Hiche ho chu nang le kei ilungkham na ding, ilungboi na ding hilou ahi. Hijeh chun leiset a hina lai jeh a chu nikhat ni le ichonna bang banga chu ase bol pa jong, apha bol pa jong, ibol pa, itoh pa chu hung kive ding ahi. Hitia ikimuto bang uva hung kivet nikho le hoilang ivet ding hitam. Hijeh chun leiset a hina lai jeh a chu tu phat hi apha bol ding, apha Pathen lunglhaina a ichon lou phat ahi. Nikhat ni le ikisih louna diuva chu Pathen lunglhaina a hinkho iman uva, Pathen deilam chu sei ding le tong dinga hinkho mang ding ikitem uvin. Ajeh chu amaho hampa banga kivat lhu loi diu ahi, hamhing banga gop loi ding. Chan asei tan. Thilse bol te chu nang le kei in ima gabol tin, gathat in ahilou le gasei hih jong, nikhat ni le athilse bolna kona chu gotna ahilou le ama chunga chu hamset vangset aum intin, hampa agop lhah bang, hampa athi lhah banga, hamhing na ho thi lhah bang, gop lhah banga, ahinkho chu nikhat ni le apap um ding hiding ahi. Tuni kho phat nang le kei in jong ipi ibol itoh em? Mi chunga ilhasetna um em? Ahilou le eini ichunga mi lhase em? Hiche ho jong ikigel u angai in ahi. Khangdong khat hina hi Pathen in eithupeh u khat ahi toh kilhona chu thilse bol ho hi iboipi lou diu, eihon jong thilse ibol lou diu. Chuteng le mi ichunga lhase ahilou le mi ilhase sah kha um a le nungah khat, gollhang khat hina chu mihem in bolkhel suhkhel nei ahi. Tuni kho phat khangdong te hon ahina thei chan a hi mihem khat ihinauva hi koima ichunga lhase sah got lou diu ahi. Mi tamtah in nungah khat, gollhang khat hina in ase lam bol atam in, chule apha lang bol alhom in, leiset nopsahna la ngaicha, thil jat chom chom, neh lou neh ma, don lou don ma, ahilou le anop nop nop ma kichonna. Tulai tah in jong ivet na le, gal le tolai a jong, kei jong gal le tol ningkum a pat na chu kaha va ahi. Kavet na le, khangdong tamtah hin, henge, gal jin jong um nan tin, ilhang gam lang u ivet na ahile, koi ichom hitalou, jukham sava, lou le ai ne, chule anop nop ma numei pasal kichem a hinkho mang, khamna thei bol tamtah aum tan. Ivet na le khangdong tamtah in setnan akibol tan. Khangdong tamtah in Pathen hetlou, nikhat ni le nupi upa hung hiteng, achate, atute hinkho iti ahin sep ding ham? Tuni kho phat in nungah hon jong ikigel diu. Tuni lhah phat hung kikhom ho jousen igel doh diu ahi. Nikhat ni le nang le kei ji nei ding ahi, idam a le. Hiche ni teng le chun ichate, itute chu iti hinkho imansah a, isep ding ham ti hi tu khangdong lai pet cha hi Pathen ihol u angai in ahi. Pakai tahsan in lang thilpha bol in, chutile nangma gamsunga nachen ding, chule tahbeh a suh lunglhai a na um ding ahi, ati. I Bible in asei ma, Pakai itahsan phot phot, Pathen itahsan phot phot nauva, tahsan adihtah hinkho iman uva le, Pathen in nikhat ni le phatthei eiboh diu. Tuni kho phat amin maimai a natong, amin maimai a isei u, amin maimai a igel uva le ilolhin lou diu ahi. Hijeh chun lungsunga tahsan adihtah hinkho iman uva, lungsunga tahsan adihtah hinkho inaman uva, atoh a ipohdoh uva, Pathen sunga, Pathen dei a hinkho iman uva, nikhat ni teng le Pathen in phatthei hin boh intin, nang keu hilou a, natu nacha khang gei a Pathen in phatthei nahin boh ding ahi. Hijeh chun tuni kho phat nang natoh chu nikhat ni le naji chung, nacha chung, natu chunga hung chu ding. Hiche hi igeldoh ding. Mihem tamtah in hiche geldoh louvin, akhangdong lai in Pathen hephalou in hinkho mang tamtah aumin, akhangdong lai in ama nei nei adei. Henge Bible in, nakhangdong lai, nanop nop nachen, natoh nom nom nachen, ahilou le nadeidei bol in nadeidei ven, ati. Henge, ati, adih e. Ahilou le, isei nom nom, ineh nom, idon nom nom, idon thei, ineh thei, ichon thei hi, thah lai, khangdon lai hi. Ahinla, hiche chu ipi jeh a kisei ham tile, hiche ho jouse chu ase apha mi, lampi ni ache khom soh kei in ahi, ase apha che banga chu, chule mihem in dei le ngai jong kilhen angai jin ahi. Ase nadei am, apha nadei am, Pathen dei ham, Pathen deilou ham ti ilhen igel jing ngai in ahi. Eima deipa chu atamjo Pathen in adeilou hi ti isuhmil lou diu hi. Hia chu ima jouse Pathen idoh angai in, Pathen sunga hinkho iman diu ikitem kit uvin ahi. Chule Pakai a jong kipah thanom in, aman nalung ngaichat jouse in napeh ding ahi, ati. Kipah thanom tah a hinkho iman uva, Pathen sunga hinkho iman uva, Pathen in ingaichat ho jouse chu peh ding ahi. Keiho, mi tahsan na dihtah nei ho, ahilou le, kaloi ho, keiho ministry choma katohna hoa, Pathen nei tahtah mi ho, khun iva ve na le, koiman adei angai athum lou hi. Pakai hiche chu neipen, sum le pai kangaicha e, kanu adam hin damna pen, ti koiman tan. Pathen athangvah uva, Pathen lunglhaina hinkho aman uva le, Pathen in hin kingaito nante ati a kinep uva le, Pathen in phatthei aboh uva, hiche tobang chu insunga ahilou le, ama chunga lolhinna um ahi. Tuni khopha eihon, ithum, ithum jing uva, itao, itao jing uva, ahivanga, ilhun alolhin lou teng le, ajo jona le, loikhat in Pathen aumpoi, ahilou le, Pathen in kataona asangpoi, itiu. Amasa eima ikikhol masat u angai in ahi. Eiho, ama lunglhaina imu angai in ahi. Ithum thum man uva, itao tao man uva chu, Pathen in asan ding hi dihlou ahi. Kap puma itao man a chu Pathen in asan dih dihlou ahi. Chule, nangin, ajo kasei banga chu, mi sum le pai, nei le gou ijat kithopi man a chu, Pathen in taona asan dih dihlou ahi. Ilungthim sung, ihinkho man dan pa in apoh hi ahi. Henge, mi kipah inte, thilpha bol asetna aumpoi e. Ahinla, hiche jeh a chu vangam a ilut diu hi dihlou ahi. Hiche man a chu eima ihinkho man chu pha ding hung hidoh hilou ahi. Tahsan na dihtah neite vang chun thilpha bol chimtih aneipoi. Pathen neitahte vang chun thilpha bolna hijongle lhahsamna aneipoi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hia Pathen neilou ten vang, neipohdoh henlang, natoh le tham jongle lhahsamna aneijin, agel pon ahi. Pathen nei tahtahte vang chun, chimtih neilouvin ataovin, chimtih neilouvin thilpha abolin, hijeh a chu hicheho jong isuhmil lou diu, ikhangdon lai hinkho uva hi, hicheho jong hi, igeldoh jing uva, ikisem uva, ikigeldoh diuvin, ikitem uvin ahi. Ilampi ho hi Pakai a ipehdoh diu katina chu, nangin thum khelkhel, sei khelkhel hijongle, ama lunglhaina na um a le, mihem khat in a, inu ipa lunglhaina, ama sei ingai a le, inu ipa ingaichat pa chu eipeh jing ahi. Hiche banga chu i Pathen uvin jong, idei ingai u chu ahetsoh kei ahi, ithum masang uva, igel masang ingaichat u, avat apa ahet ahi. Hiche banga chu ama lunglhaina i um teng ule, Pathen in achamlou a phatthei eiboh diu ahi ti hi, tuni khopha itahsan diu ahi. Tahsanna bei a vang chu lolhing lou ahi ti isuhmil lou diu ahi. Chutile aman nachonphat nau chu van bangin vahdohsah intin, chule nathemchan nau chu sunlai bang ding ahi. Ichon nau, ikhan nau chu nikhat nile Pathen in phatthei ahin boh ding ahi. Mihem khat hina in hetkhel atam in ahi. I Pakai Jesu Christa jong chu min ahetkhel. Amite aseijui ten jat chom cheh a ahetkhel e. Gah hetthei dingin Judas Iscariot jong chun Pathen ahi ti ana he henlang, ahilou le dihtah in hiti ahi ti ana he henlang, akijohdoh lou ding. Mi tamtah in themgao ahi, ahilou le mi tamtah in alolvana dinga jui aumin ahi. Mi loi khat in aseijui te alunggel jat chom cheh, ajui u jong jat chom cheh. Pakai Jesu hi kijui henlang le, hiti khat ti ding ahi, kei hiche a ka um ding, hiche ka mat ding ahi, ti jui tamtah alunggel u jat chom cheh. Tuni khophan eiho jong ilunggel u jat chom cheh ahi. Ahinla, jat chom cheh hi vanga chu Pathen nei tahtah hinkho man dinga chu khat ahin, lampi khat ahin ahi. Leiset hina in lunggel jat chom chom um nante, hijongle Pathen neite dingin vang lunggel lampi chu jat chom chom umlou ahi. Pathen natoh ding, Pathen lunglhaina hinkho mang ding, chule Pathen thu toh kitoh a ichon diu chu athupi pen ahi ti isuhmil lou diu ahi. Pakai a cholngan chule ama chu lungning tah in ngah in, mi alamlhahna jouse a akhangtou jeh le thil gilou hin pudoh pa jeh in lungkham hih in ati. Pakai cholngan, Pakai a ikingai jing uva, Pakai a ikipeh jing uva, Pakai a hinkho iman jing uva le Pathen in nikhat nile phatthei eiboh diu ahi. Hijeh chun lungkham hih in, mihem in lungkham ibol val a itahsa agenthei in, Pathen thu a taona ding hen lang, Pathen thu a jong ikimanchah dinga jong itaona lolhing jou lou ahi. Ilungkham, ilunggim jong, hiche jong hi ahithei chan a Pathen a aselhah diu. Pathen nei tahtah te vang chu Pathen in phatthei hin boh intin, lungkham lungdonna ho jong umlou ding. Lungmong le kipah, athoh dan, asan dan ihet diu ahi. Tuni kho phat na ilhinlel lhahsam ji teng le athoh dan, asan dan ithip ji lou jeh uva hi, hichan chu iphah khah jiu ahi. Hijeh chun Pathen sunga hinkho iman jing diu, asan dan, alah dan, athoh dan ithip jing diu ahi ti hi Christian khat ihinauva ikitepnau hin kit in ahi. Ajeh chu thilse bolte chu kipaidoh hel ding ahiuvin, hinlah Pakai ngah jingte vang chu leiset chung alo diu ahi. Aloupi dan hi. Ajeh chu thilse bolte, tuni kho phat nang le kei thilse ibol a le eikipaidoh ding ahi. Ahinlah Pathen lunglhaina hinkho iman a le nikhat nile eiho ahin loupi hih diu ahi. Leiset chunga tuni kho phat in gel leu hen, lampi jat chom chom ibol mang uva chu, nang le kei jong nikhat nile natohna nathamna a jong nabol khel, natoh khel ma le, na inneite ham, koite ham in nahin setna, nahin muda tabanga chu, leiset na jong mihem khat hina a chu, ibol khel, itoh khel teng Pathen in nikhat nile gotna eipeh, eipaidoh thei. Mihem in bol, iumna a, ibol khel, itoh khel a, eipaidoh thei. Tuni kho phat damsunga i Pathen uvin, eisempauvin, nikhat ni eipaidoh diu chu ga kigel u hite. Hinkho a dinga hi, nikhat nile mihem khat hina a dinga ahah dan chu ikigel diu ahi. Hijeh chun khangdongte ho jousen, iumna mun cheh uva ikigeldoh a, tahsan dihtah nei ihiu hinam? Naote ho jousen, penthahna dihtah nei ihiu hinam? Gampam a che jong hi ken kagel thupi pen hi, pengthah lou che ding ken kana deilou hi. Mi in a um ding hijongle, mi in a natong ding henlang, naodon kahepoi, ahilouleh ipi bol kahepoi, company natong kahepoi, lekha sim ahilouleh ipi bol ding hijongle, service bol chu le thu chom ahitai. Company natong ahilouleh jat chom chom a tia thil bol ding ahi. Pengthahna neilou dinga, tahsanna dihtah neilou ding ahi. A danger, a danger. Eiho hetthei ding ahi. Hitobang ahi. Hijeh chun, nache uva, nache ngal tauleh, naote ho tuni lhah phat ja ho jousen, tahsanna dihtah nei ihiu nam, ikikhol diu. Tahsanna dihtah neilou ihi khah uleh, tuni lhah a pat a taona toh thoh a pan ilah uva, i Pa Pathen ibel uva, tahsanna dihtah hinkho iman uva, ajo kasei banga chu, Christian khat hinauva, naumna te, nachena vana a, nahinkho manna a hi, Christian khat hina in, chondan, khandan, kivondan, umdan, kampau dan, ahilouleh kimanchah dan heu ti. Achuti louleh, jat dang nam dang te hin, nuise le muse, vetse ichan diu. Eiho a kona Pathen thu evangelist, missionary tong ho dinga jong, hiche Christian ho atiuva, min ithusei u alah nom ji lou hi. Hijeh chun, naote ho jousen, ikithopina thei pen u, ipanna thei pen u, ikam uva Pathen thu gasei le hih jongleu hen, hiche ho jong chu Pathen natong, missionary natong ihiuve. Chule, nanei nagou u nanpohdoh missionary natong, Pathen natong nahiuve, kahin heuve, kahin kipapi uve. Napanlahna ho jouse u jong Pathen in phatthei naboh uhen. Hiche na bana chun, akoi hijongle hon, hiche ivanauva tahsanna dihtah neilou ihi khah uleh, nikhat nile kisih jongle phachom lou ding ahi jeh chun, khangdong khat hina in Pathen bel u hitin, khangdong khat hina in tahsanna dihtah neigo hitin, Pathen neilou ten Pathen hol u hitin, Pathen kimu got u hitin, chuteng le Pathen tahsan u hitin, iloi igol aneilou lai um khah jongle igeldoh uva, taona thotho a pan diu ahi. Achaina pen a seinom u chu Bible in ngailutna ahilouleh Bible Corinth langin asei banga chu, mihem hin kingailutna aumlou a ahileh, ima jouse, ibol itoh jouse apanna bei ahi. Ibol itoh jouse, isei jouse, ngailutna panglou chu ahom kiu ahi. Sum eng kivoging le khotbeh kibeng tabang bou ahi ati banga hi, ibol itoh jouse uva chol Taona ministry jong Pathen in phatthei naboh u hen lang, Pathen in namangcha u hen lang, kingailu tah in hinkho mang un lang, kingailu tah in chon uvin lang, chule nabol natoh nau Pathen in phatthei naboh jing u hen lang, chuteng le nangho jong hung machal jing uvin lang. Hiche ministry hi amin maimai hilou a, tahsan lou te tahsan na anei uva, Pathen mu lou te jong Pathen muna hetna anei uva, khat beh in Pathen ahin kisanna ministry ahi theina dingin jong, nangho jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Achaina pen a isei nom u chu, tuni lhah phat na phat chu light hung kisuh jep lou hen lang hi. Chea chu kahung boi kha ahin, kahin thusei ho jong chu ahung chap memui jengin, mihem hina a ihin seidoh ho chu ihet khel u um maithei hi. Ihet theilou jong um maithei hi, hijongle idam uva, Pathen in pha asah ni dang phat dang kimuto kit teng le, itan tin phatecha kihil diu mai in tin, tulai hi lang hi, hui le go kijuh ji a, light kisuh lou, network jong kisuh ji lou tabang khat chai jin, tun lha jong chu kan lap lel ding chet kit in khatvei chu, hijongle ikingaidam diuvin amasa ngaidam kahin thum kit in, kahin on le, kei pha hung kitoh chu ana nen kahin lap in. Hia chu bolkhel ho jouse Pathen mina ikingaidam diuvin ikitem uvin, nangho chungin jong kipa thu kahin seiyin, damsel uvin lang, vangpha uvin lang, namna mun cheh uva Pathen songin hinkho mang jing un ti chu khangdong te ho jouse tepna le taona kahin nei e. Keima phat chan chu tante, kakipah e. Kipa.